Se nyama leyi yi na ri mihandzu ya tswala phe nyama. Mihandzu ya nyama i rivengo, ku zondha van'wana, mavondzo i mihandzu ya nyama yeleyo, ku dlaya i mihandzu ya nyama, xiloyiloyi i mihandzu ya nyama, yi ri ni na makolo i mihandzu ya nyama. Aleluya. Na vukwele na yona i mihandzu ya nyama, ku hemba i mihandzu ya nyama, na ku hleva. Mi kumi ku mo pimanisa ngongo vazalwana ku ha ho pimanyisa, kasi mi nga swi pimanyisa a ri kona na se na ku hleva i mihandzu ya nyama. Aleluya. I mihandzu ya nyama. Se mihandzu leyi yi tele. Na moya wu na mihandzu. Mihandzu ya moya i rirhandzu ni ku tsaka ni ku leha mbilu na ku tikhoma. Ma yi vona mihandzu handzu yeliya ya kahle liya e na ku rhula i mihandzu ya moya. Se hi yo mihandzu leyi lavekaka emahlweni ka Xikwembu, mara yi nge humi loko hi nge se hlula nala wo sungula ku nga nyama. Amen. Hosi a yi hi pfuni, yi katekisa.